Molweni ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Uluzu kuphumile ke ejele ulandwe ngubulelwa. Ubulelwa ke uthe kuye kuzafuneka sibhatale ke ngale case. Uthe ke omnye hayi makaphole. Uthe omnye no andikwazi zininzi gqithi izinto sina esidlule kuzo le yi-nothing. Ubulele ke uluzu kumkakhe xa bephuma bamkeke apho begonene ke kula police station. I-excitement kwakwethu kugcwaliswa amaphepha ee-tenders. Kufuneka uthi kumsi azakhawuleze abuye ke uzawube emfakele laa number yakhe, the blue one. Unontle yena uthe jonga ubabonise intlama esibhaka ngayo. Umsi uthi jonga zayifaka i-yeast. Umkile ke ebashiya kumnandi ethi uyozamela ukwakha the best empire kule Gqeberha eyakwamakwethu. Nanko ke elindile ke uMandla uye wafika kuMandla, but uMandla uza neendaba ezimbi. Uthi umsimelelo uneentshaba ezininzi phaa ngaphakathi and ezi-powerful, especially uNgamlana. Uthi akafuni kwanto enokwenza naye neza tenders. Ethi ke uNgamlana noluzuko bathayithi kakhulu. Becaphuka ke msumelo ethi caba unyobe inja engenamazinyo mosi. Emthuka ke ethi bemthemba kakhulu uMandla. Uye wambizela ne-security ke ethi hamba Joe hamba. Oko kuMandla esithi chief we are engaging. Uthi umsimelo ndithe hambo engage apha phandle uyayifuna yakhe futhi ke imali. Nanko ke uThulani ezithela phezu ko-Anathi ebathroom. Ungene engankqonkqozanga. Ngafika ku-Anathi enganxibanga wangena sesithi waphinda wathi oh sorry wabesele ecimela ejonga ecaleni. Uthe ongasajonga ecaleni wabuza uAnathi ubufunani apha. Wathi ke omnye ndingawavula amehlo ngoku. Uthe uAnathi xa ethi uthatha itawuli bethu uyayibhinqa futhi yawa kwaloo tawuli. Hayi wajema noThulani wajema noAnathi. uAnathi uyazibuza kwena uba kwenzekani ngoku nkosi yam. Waphinda kuThulani wamthatha wamfaka ke wamcholela itawuli yakhe wamnika. Ayigqiba umcholela uyambuza ke ngokuAnathi uba kutheni le nto ungankqonkqozi. Uthi omnye utheni wena ungajixanga ebathroom. Uthi omnye uthe uba weva amanzi uba nange eshaweni ayakhala. Uthi omnye khandiweva mna bendizochama apha qha. Hayi ke wabe sesithi uAnathi ngicela uphume ke. Wamphusha ke waphuma kuThulani. Usuku lukaThulani ke liyolonakala ke emveni kwento kaAnathi. Oko eyinto ethuleyo ecinga noAnathi. Kufike uLekese besemotweni ube ngamncokolisa futhi emhlonta ngayo uAnathi. Wakwatha uThulani esithi hey khawume mfondini ndadlula kuloo nto ndakuxelela and mna ndinemate yam ndi-engaged. uLekese uthe hayi kaloku ungandiqhathi oyena mntu okwaziyo apha ndim. Uthe ke unontle qha uyamsizela because yena akayazi yonke le nto uzithandela uThulani. Thulani akathandi Thulani, akathandi Nontle. uThulani uthe ke uyaplana yena i-bright future nemate yakhe so makamyeke. uThulani futhi nango udibana noNontle babhizi ke bazama ukwenza uthando. uNontle uyabangazama umkhiza uThulani akarespondi. uThulani u-off ingqondo yakhe ikuAnathi ikuyo yonke laa nto eyenzeke kulaa bathroom. Ubona yonke laa taweli ibisehla phaa. uNontle ke ngoku uyambuza uba hayibo baby utheni ayivuki. Uthi omnye hayi bo uthethwa ngantoni. Hayi ke bazama ukuqhubeka but ingqondo ayikho kwakule nto ayenzayo. Ujiwe into nje uThulani ejamileyo. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta isaqhubeka futhi bye.